may mga iba kayo nagigibon ng content na very full naman niya. Iyo, garo man ano man may mga aking garo bagay. Pag namamati ko kayo habang nag-edit ako, pag di ko trip ang quality kan sa yung content, sabi ko, pangit pala, di ko na i-upload yan. Pag ginarabuhan ako, pag itong garo na hilawan ako, di ko na yung piga-upload. Kasi habo kong magluwas ng bagong quality na content. Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayang intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Inihatod sa indo kan si Ramsen na production. Alright, Jude. Sige. Maray na aga. Just maray na aga sa iyo mo. Maray na aga, Bon. James Bond. Your name is Bond, James Bond. James Bond kaya. Oy, Jude, gusto ta ka lang syempre si mga nagdadarangog sa Satuya, di ba? Yeah. Gustong maaraman pa si Jude. Yan. Baka pwede mo kaming tawaning dikit na background kang sa imong pagkatao. May background music itang ilalagmain naman. Rekta na. Kung pwede mo lang ganing lagan ta. Ade, man makapilit kita. Anyways, syempre, ako si Jude. Nakabistado sa Jude na Maraparan. Hindi ko nagarabang kita ng tunay kong pangalan. Basta Jude na Maraparan ako. Graduate ako ng ECE, Bachelor of Science in Electronics and Communications sa BISCAST. Hindi ko man siya na-practice talaga. Nagtrabaho ako. Tapos, di ko siya na-practice dahil mas ang side ko sa artist side ko. Nagtugtugay ko dati, nagigig naman ako sa mga banda mga bar igdi sa Naga. Yan. Na-introduce ako sa short film, short film. Yan ang mga libangan ko kadto. Libangan? May mga libangan ko. Yan, si Jude may aki, saka may agum. Saro lang, saro lang. Saro lang agum. Una ko, Ayo, saro lang. Saro pa lang. Sarap ma. Yeah, sarap ma. Big sarap ma. Ano ko pala yung ECE? Yan. That's nice. Nag-college ka, di ba? Kasi normally, pag ECE ka, kay puhan mo bago ka makapag-graduate, may thesis ka mo or projects, di ba? Anong inimbento mo? Ang inimbento ko talaga, kalokohan. Dahil actually kami iba, maaraman na talaga kalokohan. Kaya nagka-college ako, kaya nagka-klase ako, di ako focus sa mga isong gibon. Dahil may story yan eh. Ang pagiging ECE talaga, di ko man talaga yan ginusto kaya. Para may backstory mo na, kung nice na thesis, talagang I'm not into it. Kumbaga kaya. Sige ako English, Bicol pa lang kita amang naman. Ngunyan, syempre, ECE, magabat nga yan. Inot kay kang college talaga. Ginusto ko katong maging, college pa lang, si partner ka to kantugang ko is na electronics, ang course niya, DT Electronics siya. Sa Bicat, dyan sa Biscast, Ngunyan, sabi ko, gusto ko na itong mga nagsusurul-surul nagpapara-karay TV, radyo. Ginusto ko to. Na long run, pag abot ng college, gusto ko arog ka si course ko. Simple. 3 years lang dito. Ngunyan yun duman si auntie ko, nagkatrabaho. Ano tayo yan ng iti-take mo na course? Tabak upang ECE? At least may bachelor's degree ka. Tapos sabi kita, engineer ka pa nag-graduate, di ba? Ngunyan, laderize man ngayon. Ibig sabihin, pag abo mo na ngayon padagos, di third year, pwede ka. Garo ka man lang dito electronics. Sabi ko, okay. Pinadagos ko. Habang nag-ahaloy, magmahon sa inot, syempre mga estudyante. Habang nagmamarahalan ng project. Nagmamarahalan ng project. Barato dyan sa Biscas magklase, siguro. Ang tuition lang yun dyan, person nasa 6 to 8K. Kaya ang dati. Pero ang project man, malalaon dyan ang project, pero makakanood ka. Pero iba sa part ko, nakanood ako. Basically, nakanood ako. Pero iba kaya ang sa mga nagdadangog, sa mga nagdadalan, di ko sinasabi sa Indo na sundunin doon ang puso na Indo. Dahil, kaya po mangyara rin doon na magkaigo ka ng basic. Si magurang. Yeah, sundunin doon magurang. Basically, tama. Scholar ka magurang mo or kang program mo. Anyways, sundunin doon yan na ginugusto nindo. Sige, paundra nindo kaiban do, magurang nindo, tugang nindo. O siya nagpapalasi sa Indo, paundra nindo,
gusto ka mo kayong tabangan. O, sige, gibuon tayan. Ano kaya ginibo ka eh? Ngunyan, katong pag-college, to, sabi ko, paduman ako sa reality, pero di ko nahihilingan sa diri ko maging engineer. Talaga di ko nahihilingan sa diri ko maging engineer. Pero, di ako nagpundo, tayo nanganay ko. Padagos lang. Hanggang na-introduce ako sa pagtugtog. Nagtrabaho ako dati sa McDo para makasupport ng, mahal ba ang mga project, mahal ng projects. O kaipuhan ko mag-guiding sa diri. Nag-McDo ako dyan sa Old McDo, dyan sa may General Luna. Yeah. Ay, paborito ko kang aki ako. Yan ang dyan sa Bichara, Magayon, nandiyan na spot. Sabi ko, nostalgic niya ako. Kato, pangarap ko lang ito para kakan dati. Ngayon, umay na ako. Parang trabaho ka kaya, may meals in the dyan. Tapos mo, syempre. Free meal. Free meal. Crew meal to. Ngayon, nagsakit ka to ko talaga, sabi ko, sahod ko, pambayad ko lang ning utang. Sabi ko, di pwede ni. Ngunyan, may nag-alok sa kuya one time. Pwede ka ngayon mag-gitara. Gusto ko ngayon magkanta sa lumbar. Invite ka na maging gitarista. Okay lang sa'yo. Nagkakanta ka. Sabi ko, yun, nagkakanta mo na niya ako. Dumana na introduce sa kuya. Ang TF ka to, natao man sa kuya, mga 500. Nabunta na. Halang ka na, halang na to. Actually, ang 500 sa baba na. Hanggang ngunyan, di yung nagbabara ko sa Naga City. Di ko alam mo di nila pigtataasan. Though, dapat alang ko naman ng TF kang banda. Anyways, nakuha ko si 500. Sabi ko, di ako nagtrabaho ng 4 hours and to 6 hours. Pero nakuha ko ng buong 500 niya ako. May libre pa kong chibog. Nag-enjoy pa ko. Di ako nagtatrabaho. Sabi ko, okay. Ngunyan ang ginibo ko, nag-resign ako sa McDo. Nag-gig ako. In the long run, nakahanap ako ng regular gigs sa Naga. 5 gig. So, every week ko katuigo ako ng 2,600 pesos. Sabi ko, estudyante ako. Sabi ko, sa kuya ng 600. Every week ko yan. May isang gatos ako kada. Alam mo rin, dakula na yan. Isang gatos, balan mo. Dakula na yan. College, tapos may 2K ako. Pero mahilig ako katong mag-ipon. Tapos hanggang sa namalayan ko na lang na pag may mga project ito sa eskwela, sa mga kagrupo sa thesis, madama na kita sa thesis. Kaya inabot mo ko, anong maimbento mo? Actually, ako na imbento. Nag-aambag lang ako kato sa Nag-aambag lang ako kato sa, may snackan pa kita dyan. Halat na maano ako, di pambakal, igota. Ano ba yan? May korta ba? Kung bagay ka naging sa finance ka. Yeah, gararo kaya mas ko lang. Iba si Brain. Yes, mas ko lang ang bag ko doon. Saka, pag sa college kayo talaga, or maski sa Ingaro, high school, college, elementary, once nasa groupings ka, may sarong mabida dyan, pero may mabida, dahil ang gabos na, kala nindo pag groupings, gabos ka mo may function, mga mo dyan function, na amay lang talaga kayo katong maging totoo sa sarili ko na, itong bako manggitang araw kanina, itong pag nagsusulda siya, tapos ako naman masulda kayan, bako yung araw kayan, it doesn't work like that, kasi team kita, So may saro dyan na matibay magsuldam, saro magibo matibay maggibo ning theory, magibo ning right papers, aro kayan. Ako matibay akong bakal ning merindalan. Una ko ito, iyaw ka lang sa likod niya. Go! Kaya nindo yan. Di ba? Yan. Pero, in the long run, pag natapos mo na, at the end of the project, thesis, syempre, aradalan din ang gabo, si functionality, si mga argayan. Dahil bako lang sa ang ma-discuss, kamo dyan ang ma-defense. Ang may ka to, thesis mo ka to, itong, di ba may HDMI kita? Oo. Ngunyan, ang ginibo mo itong wireless HDMI. Iyo, wireless HDMI siya na yung mga 5 meters kaya nakasarong room ka mo na ang laptop mo nasa likod mo yung connection halabaon dahil nakaipuan yan. Igo kami ng wireless HDMI. Yung man to si nagibo mo. Yung si nagibo. Kala mo pa silong pero masakit man to. Naggaramit kami kataning. Nagtake ka ng board. Di ba kasi may board exam din ng ECE? Ayun. Nag-exam ka ba? Di ako nag-take. Di ako nag-take, no. Sabi ko, di ko talaga. Nag-practice So from musician, tapos nag-ECE ka, garo contrasting na maray, di ba? Na maray. Kasi, pero mas passion mo pa rin si music. Di ba? Pero ang kapot ko,
paano nga nag on video? Nagduman sa pagiging video enthusiast. Yan, unin na siya dyan. Bali, gabos siya, nagralaog ang college. Kaya nga, baga nawara ako sa focus sa, sabi ko, abo ko talaga maging engineer. Nagralaog yan kang college. Nag-gig ako. At the same time, kang college ako, may nagsabi sa ako, gusto mo ngayong maging artista, may ginigibo kay kaming short film. Tapos sabi ko, ilang ko daw, ano pong karakter? Main character ka ngayon. Sabi ko, antagonist ako sa sarong short film. Lingaw ko si director ko katota, di man siya talaga bistadig di. Though ang second director naman na nagsunod is si Arjan Maribeta talaga. Friend ko yan na director. Anyways, na-introduce ako in short film. Sabi ko, okay, baga pala niningaro ka nag-aara acting. Takato pala, may ako sa teatro, kang high school pa lang. Pero di ko nagpa-practice. Sabi ko, ininagaro, it's time. It's time. Try ko, ako lang manaog man. Ako manaog man talaga ko. Tapos, di pag graduate ko kaning college, dakulo na naman mga invites, short film. Nagtutugtog na ako kato sa Calagwas. After Calagwas, maitumong talaga ko to. After Calagwas Island ko, chinat ako kato ni Direk. After Calagwas mo, Jude, nga, magdiretso ka nga sa Kabusaw, ma-shoot na nga kita. Sabi ko, sabi ko, sige, direct niya ako. Madyanan niya ako kung. Ngunyan, iyon na to. May short film na Laboy niya mo. Nanggana kami sa di sa Naga City, itong short film festival. Itong kami nagpuroon kaya, saro sa mga pioneering na mga nagsarali dyan, is saro mga kami. Filmmakers. Yeah, filmmakers. Ako, artista pa lang ko kato, Pero nanggana kami dyan. Ito ang pelikula, may Laboy niya mo. Duman nagpuon sa imaginations mo, magparagibo ng ning obra. Yes. Iyo. Oo, so, dumana ko na, oo. Di nagpuon ka to, nag-invest ka na on gamit. Tapos syempre, di ba, pag filmmakers ka, syempre, ikuhan mo ning gamit. Di ba? So, paano mo to, kasi, di ba, kinuha? Oo. So, after ka itong mga engagements ko, mga accomplishments ko, sa Naga, nag-move ko sa Manila, naghanap ako din ng opportunity talaga. Na-invite ako sa wrong family na mag-start ako sa Inda. Ang Guevara family. Mga talagang mga family ko na talaga sa Inda. Though they kami related, pero pamilya na kami. Anyways, pag abot duman, may nagkuas ako yung travel agency, mag-document daw kan sa indang mga travels, for promotion, upload sa page. Ang gamit ko pa kato cellphone. Cellphone lang gamit kong pang vlog. Nagbaka lang ko ng lens. Anong unit? Anong unit? Asus. Zenfone ba? Zenfone ba to? Zenfone Asus. Basaro kaya, hinanap ko itong may 4K na quality na resolution yung cellphone. Kasi, para mamimik mo sa camera na resolution. Ngunyan, ito si gamit ko. Hanggang sa nakaipon ako, nagbakal ako sabi ko kung para sa ko talaga para sa ko may nahiling akong post sa Facebook, for sale 60D camera. 60D, may libre ng duwa ng lens. Magayon ng lens. Magayon ng lens niya. Prime lens. Kit lens saka prime lens ang yaon. Prime lens. Si kit lens na is 11 to 18. Actually, 10 to 22 pala, 10 to 22 siya. 10 to 22. Bali pang vlog talaga siya. 10 siya very wide talaga siya. Angle. Sobrang wide talaga. Wide talaga. Ngunyan si Saro, 50mm. Sabi ko, sakto pang film. Ako, okay. Duman to nagpuon. Lang talaga ko. Nagsugal ako, sabi ko. Ininta ko laon na ipon ko iniyo. Ni suba-suba. Sabi boss, mo na ngaya? Apo dyan, payment mo na. Grabe ka ba doon ako? Sabi ko, kung para sa ko niya ako. Kwarta lang niya ako, mabalik yan. Kung sa ko talaga. Nag-abot. Ako si camera ko. Sabi ko, dumana nagpuon yung mga short film ko. Na in-apply ko, kasi na-expose ako sa mga short film. Siyempre, nahihiling ko kung paano si procedure, paano si angle, paano si mga dapat, si mga technicalities. So, in-apply ko siya pag-uli kong Naga. Nag-uli ako itong Naga. Nagibutulos ko ng film. Na itong garo, travel ko, itong garo, documentary. Mga arap pa kayo sa inot itong ginigirabugibo.
hanggang nagibo ko itong pandemic, pre-pandemic pa. Nagibo kaming pelikula. Yun na ni Sajano, si Tito Noy. Hanggang nagpatok. Yun na yan. Nagdadiretso na si... Eskwela. So, nagigibo ka mga script? Ako gabos ka yan. Tapos, balik ay nangyayari kayan, ang script me talaga, bako siyang literal na susuraton, garo siya skits. Okay. May sarong idea kami kaya, nagigibuon. Kunyari, nagiinom kami ngunya na banggi, nasa inuman talaga ang idea eh. As maugmaw kami kaya. Tapos may mga istorya kami na mga sarubahan or sarong senaryo na mapapangirit kami, habi ko content yan ha. Sa agagibunta. Tapos ipapolish ko kayo sa idea. Tapos, okay. Si Dua, habang nag-act, sasabihin ko na, kaning sasabihin mo, Igdia, 3, 2, 1, and action. Emotion. So yun, nagigibuo na yung hanggang magayon ng output. Kinakalawasan na yun. Kaya. So, technically, ako syempre, ako ma-edit, ako ma-cameraman, ako ma-director, sarap pa sa mga artista. Mas akin, one-man show. So, speaking of that, di ba? So, maduma na kita sa challenges. Yeah. So, pero naman sa pagiging, one-man show, kasi pwede tang i-consider na one-man show siya eh. Di ba? Even though na mayroong igwa kaning mga cast, nagtatagalog na ako. Igwa kaning mga cast na, halimbawa, si mga barkada mo. Pero, syempre, si idea talaga, ika ang makawat duman eh. Kasi ika ang ma-edit. Diba? Ika ang ma-edit, ika ang ma-angulo, ika ang ma-video. So, aside from that, ano pa ang mga challenges sa paggibo ng video? Ano ang mga challenge sa paggibo ko ng content? Saro dyan ang number 1, oras talaga. Kasi, ang time minsan, day nagtutugma. Kunyari ngayon, free ako ngunyan. Pero kaipuan ko si materials, araw ka mga characters, may isinda, may isi Tito na, may isi dyan, day isinda available. Day ko mapupull off si sarong obra na mayo itong mga elemento ng kaipuhan ko. Tunggaro, dapat may character igding araw ka ni, dapat yaon ka. Nang saro sa mga nagiging challenge para sa kuya na day ko nakakagibo ng sarong content pag may isinda. Ngunyan, once na nangyayari yan, na araw ka yan, ano na lang gibunta. Garo nararatel ka na lugod. Di magibo na lang ko ng ibang idea. Di may malawag sa imong man idea minsan. Minsan nawawaran kita ng idea. Iyan sa mga challenge. Minsan nawawaran kang idea. Pag tungguro, pero nagibo mo na ni. Once kayo nagibo ang content, feeling mo nagibo mo na gabos. Pero itong mga small details talaga na overlook mo talaga yan. Yung garo, iyo pala, hindi ko pa pala nag-gibo ini. Ining simple yung lang na skit, magayon ko tanitas, di ko nag-gibo. Kasi, hindi mo nag-gibo. Permi ka nang nakahiling duman sa, kasi nag-gibo ka ng content na magayon, dapat mahiling ka duman sa mas magayon pa. Itong sige ka lang upgrade, sige ka lang ning araw ka ni. Nalilingawan mo na, duman sa simple mong ginibo, pwede ka man palang girari. Gibon ulit ito, pero iba naman na style, araw ka ni. Simple man giraray, nakakagatong ang tao. Iba na magiging approach mo. Minsan iyan ang sarap sa may ginaging challenge ko. Tapos ang consistency. Iyan ang dakulao na dapat malampasan mo. Actually sarap yan sa mga na encounter. Ayan, minsan masakito na magkaigwan ng consistency. Pag yaon ining mga challenges na yun sa mo, yan time, yung idea, tapos yung mga characters. Pag marayo yan, day mo may hit ang consistency mo. Yeah. So, nag-isip ka ba na mag one-man show na lang ako? Kasi, di ba may mga content creator dyan na solo na lang, nagigirita na lang ng content. Pero talaga is main purpose mo is makagibo ng storya. Pero content na film type na itong comedy skit na kasi most likely yung nahihiling ko sa iyo is mga comedy type eh. Di ba? Na itong halos mga magbabarkada which is very related sa totoong buhay na minsan day natatauan emphasis kan tao na pwede man pala maging maugma na di ba sa araw kaining urulayan simple lang tapos ginibo mo tigtawan mo siya ning immortality kasi di ba pag once na tiglaag na siya sa internet immortal na siya. Forever na yan, di ba? Di ba? Ngunyan, ang hapot ko sa imo. Kasi di ba kada ako nagkakalat ng content creators ganyan? Importante ba talaga ang quality? Or ang, di ba, sila man kang content? Or ano lang?
makagibo lang. Consistent lang. Ang quality kasi, important, lalong-lalo na kapag content creator ka, importante ang quality. Dahil ang tigigibo mo, ikayan, garo man lang, you are what you eat. Garo arog yan ngayon Kung, di ba? It's all about creativity and quality ang yaon dyan sa laog na iyan na dapat yaon. Kasi kung may ang quality kung basurang content mo, mag-isip ka kasi nilalaog mo ang sarong industriya, nagiging kang influencer, and very powerful yan. Kasi sa social media mo niya nakatutok ang halos gabos sa tao. Pati aki. Kaya nga delikado sa sarong influencer na magluwas lang ng basta-bastang content na aram mo na di mo pinag-isipan. Pag-isipan mo. Ako, very, man lang yan. Ini kaya sa short film, para sa kuya, panagibukan ng content, isipon mo, ay, pelikula lang yan. Pero may, di ko napapangaranan siguro. Pero may mga iba kayo nagigibon ng content na very full naman niya. Garo man may mga aki, garo bagay. Iwasan nindo yung pag namati nindo, di ko aram kung pag namamati ko kayo habang nag-edit ako, pag di ko trip ang quality kan sa kayang content, sabi ko, pangit pala, di ko na i-upload yan. Pag ginarabuhan ako, pag itong garo na hilawan ako, di ko na yung piga-upload. Kasi habo kong magluwas ng bawang quality na content. Pero ano yan? Ibig sabihin, nagluluwas si Jude ng araw ka ni. Ayun si standard ni Jude na si quality kang content. So, sa mga nag-upload kung important or sa upload mo, bro, na importante yung quality, importante yun na maray. Kasi diyan ka mabibistado. Yes. Siguro, siguro, nabistado mo nga igaro ko dahil sa araw ka yan. Si quality ka tong ginigibo ko. Garo lang kayo. Kaya importante ang quality. Araw ka na ginigibo mo, magayon na ng quality kang camera ta, kang audio ta. Importanteng maray kasi output mo yan. And ang output mo, yan. Oo. Dagdag ko lang duman sa sinabi mo. Kasi 'di ba, bilang sarong content creator, paduman ka na sa pagiging influencer. Kasi for sure nagigibo ka ng content for a broad audience, sa mas dakol na tao. 'Di ba? Kasi yun man ang intention kang tao 'di ba? Nagpo-post ka for views in everything, 'di ba? So magiging influencer ka in the future. Kung idagdag ko lang sa sinabi mo na pag hiniling ka na garo basta-basta sana, dahil ka makakakuha ng sponsors. Dahil ka makakakuha ng tao na magtatrust sa imo kasi ang content mo putyo-putyo lang, di ba? Exactly. Di ba? So, paano ka titiwalaan kang tao na, pwedeng i-promote mo ang product ko na sabi nga di ba, no matter what, no, maski dakulon pa ang followers mo, pero kung ang quality content mo, bako man siya ning garo pang national, pang international, kung garo kung pantambay man sana, dahil ka lalago ng sponsors. Di ba? Dapat importante kasi yan dahil diyan nagbabase man ang mga products, mga establishments ay di kita ngay pang general audience ini yung ang quality ngay kani mga arog kaya. Kaya importante yun na ma-right talaga yan. Lalo na ngon yung baga sa kasi kapag influencer kita, mas magayon ang content pag pinag-isipan, sabi tayo, so bago na lang bara-bara. Ang mga tao talaga kay ngunyan, madali unang magkagat. Daw nga nakakagirabong content baga kinakaragat para mo tong gano'n nagkakalat ng toxicity, di ba? Itong pag-respond, even though opinionated siya, pinupush ninda ang sadiring opinion na garosurugan sinda. Di ba? Arog ka itong kay Ato, tapos kay Paulol. Wala mo ragon to. Trip duman ako kay Paulol talaga, kay Paul talaga ako duman. Pag minsan ang opinion mo panghito na, di mo na idagos. Pangit talaga. Maski minsan kasi may intentions kang iba eh. So even though intentions kang iba, anong nangyayari, si mga audience ninda, nabe-brainwash ninda to support them with their negativity na maski dainaman talaga trapa. Tama. Kaya, siguro advice ko na lang ni para sa mga nagdadangog para sa mga nagdadalan. Pag-isipan nindo, kung isi-anti follow nindo, ilungon nindo kung talagang okay siya, kung okay ang content niya and nakakatabang sa indo para maging productive or maging maugma.
na may toxicity. Itong day mo ito ma-apply na ugaling araw ka ito sa buhay mo. Itong good vibes lang dapat. Tapos may adal. Yan. Saan yan? Ano ang niche mo? Ano lang? Filmmaking lang? Iyo, lang talaga yan. Iyo sa kuya. So, mga random siya? Random. Depende kasi yan eh. Garo yan. Kunyari, may nahiling ako sa rong meme. Aral ka na yung meme na, mga picture lang. Diyan ako minsan nakakuha ang idea. Yan mga meme na, apadigdiyo. Pero kinakan mo. Aral itong may binos ako dati. Pero kinakan mo. Kunyari, nagkakakan ka man ng lubot. Ning manok. Mga arog ka yan. Mga arog ka yan. Doon yan, nakakaisip ako dyan ng idea. Ngayon gigibuhan ka ng story na yan. Diyan yan. So, diyan minsan man ako nagpupo. Gigibuhan ka ng story. Tapos, ang catch or ang punchline, iyon na to na, pero kinakan mo. Padangat ko mang kaya. Arog ka yan. Ayos pala na, no? Mga arog ka yan. Mga arog ka yan. Saro yan sa mga source kang mga idea. Mga memes mo. Pero ngunyan may ano ka ba? May tinitingala ka ba na sarong content creators ngunyan? Or like videographer? Mayo. Kung may pigusundan ako ngunyan, mayo. Ngunyan daay na. Nako ngunyan pig. Nag-YouTube ako ngunyan, magdala na lang ng anime. Oo. Siguro kung may pigihiling akong mga technicals about sa filmmaking, si Jason Magbanwa. Isado mo yan. Mga wedding filmmakers. Wedding filmmakers. Tapos si mga short, di ko tanda ang pangalan ninday, pero naman si Peter Makino. Si mga pigihiling ko, si mga technicals kay Inda, iyan ang pigihiling ko. Talaga, itong garo, si mga technicalities, iyan ang kinukuha ko sa Inda. Pero ngunyan, nag-inspire sa kuya, tapos talagang nag-motivate ka to sa kuya talaga. Hanggang ngunyan, dinadalang ko. Siyempre, gabos manggaragata. Si Kong TV, tapos dati si Will Dasovich, kaya yan, very, si Will Dasovich, very, dedicated wholesome. Siya sa gibo. Wholesome, saka dedicated sa mga ginigibo niya, no? Naugma ako itong paradalan. Tapos na-introduce ako, ikato si Kong. Sabi ko, puta, tarantado ng hayop na niyo, pero maugma dala, nagmuda, sabi ko, pig-balance ko itong duwang ito na wholesome na, pwede magmuda, na, okay man. Saka kasi, even though may katarantaduhan, ang tabang niya duman sa mga barkada niya, dakulaon. Pero kumbaga, binutong niya man si community niya na maging asenso. Mo niyan, di ba? Ngayon gabos na sinda asensado. Sa rumang pala talaga yan. Kung nga putong mo palang talaga giraray, kasi tinitingala, imang palang giraray talaga. Sa ikong man talaga palang giraray. Itong garo, gusto ko man itong mangyari, kaya honestly, di sa Naga. Bako lang tong basta magkurolab lang kita. Yan. Gibuhan taning sarong magayuno na iribanan na gabos kita ma-benefit. Kasi, nagtutubod ako na ining iribanan tang iniyo. If ever mangyari na magayon ng iribanan ta, bako lang kita kani mabenepisyar. Pati ang masunod na henerasyon. Mahiling kung paano kita kasolid, sinda ma-inspire na magkaigwa maning pagkakairibanan na maging kalidad ang iribanan na makaka-inspire man ng ibang tao pasa-pasa sa mga pababang henerasyon na dadarahon. Garo, kamo nag-set ng standards. Yes. Di ba? Siguro, that's nice. That's a good that's a good objective bilang sa content creator na maging example talaga sa mga sa mga tao. Speaking of collab, syempre ang ginigibutan ko niyan is kind of collaboration. So, ang main purpose lang talaga digdi is something na adal na matautan duman sa mga nagdadarangog, duman sa mga Bicolano na buot man na maging content creator. So, speaking of collaboration, siyempre sa mga nakaaging panahon, may mga nakakollab ka na ng ibang mga content creators. Si Isay ang nagtatak duman sa imo, as in tano. Okay. So, ang pinaka nagtatak sa kuya na sarong content creator is saro sa mga inigay talaga ever since nag-phone ako. May saro ako nakabody-body na sarong content creator. Taga Laguna siya. Si Newt Lobete. Para sa kuya kaya siya si Peter Makino na low budget kang Laguna. Moragon siya magibo, Moragon siya magibo talaga. Tapos, mas mataas ang follower niya sa kuya. Hinabol ko. Ngunyan,
Nagtatak siya sa ako dahil kala ko mawara na siya sa vlog. Kung nagbalik siya, iba na ang niya, niche niya, iba na. Bawa na si vlogging mo. Sa biking na siya, na si content niya pag-bike. Nagtatak siya dahil itong nagigibo niya na si gusto niyang gibuhon. Itong very comfortable na siya na basta abot sa araw ka ni, ako na ang hinahanap kang tao, ako ni. Bawa na siyang Newt Lobete niyan, si Bumble Bike na siya. Mauragon siya na inspire ako na bore. Pwede pala din talagang mangyari na hali ka sa itong garo ka na talagang makadireksyon. Garo sa buhay, Garo, kala mo okay na si comfortable ka ng mara itong araw mo na ginagibo mo. Pero mawawara ka dyan. Kasi, talaga yung content para sa imo. Ngunyan, yun yung sinyot ang nangyari, si Bumble Bike. Ginibo niya ining Bumble Bike na page about sa mga bike talaga sa mga pagbawara bike niya. Dakulo na siya kung yung followers and lagpaso na siya sa kung maray. As in, kaya nagtatak siya sa ako dahil number 1, maski ano mangyari, magbarkada kami. Talaga tropan talaga kami. Itong garubaga, si mga ibanan mi ka, tumorog bang giraray. Saro siya sa mga dahil nagpundo sa gusto niyang gibuhon. Pinadagos niya. And, dahil siya nagbaba sa standard na gusto niya mangyari. Dahil siya itong nagbasura content. Dahil, nag-iisip pa siya ng ibang content na nganing mas mabisado talaga siya. And makataon ng kaugmaan. Kaya siya nagtatak sa kuya. Hanggang ngunyam, wala malupit ito. Kaya proud ako duman na kaibahan kita, magkabady kita, magtugang kita sa YouTube. Sabay-sabay kami kato. Though inot siya, sabay-sabay naabutan ko. So, ngunyan, yaw na naman siya. Pero nag-atras siyang dikit, nagbelo. Ngunyan, nag-jumpstart gara. Parayo na naman siya. Kasi di ba, maganda din talaga pag nag-stop, tapos ipuan mong rebrand. Gano'n ba nangyayari mo sa Wowin, di ba? Kaya pa mong rebranding, para at least, the second time around, is si mga adal mo kung mga nakaagi, i-apply mo na duman sa pangalawa, tapos pangalawa, si mas maugma ka, si mas easy, si mas madali mong i-edit, pero yan si quality, di ba? Yan. So that's nice. Saro pa pala sa sinapot mo itong kung naisip ko na mag-solo content. Actually, iyon naisip ko yung kadto pala na mag-solo content. Actually, ginigibo ko na. Ining saro sa mga tiga-adalang content siya since gusto ko mag-inspire. Ginigibo ko itong mga inspirational na message sa TikTok nga na actually sa TikTok ginigibo ko and sa page ko sa Reels ginigibo ko. Garo iyon na lang ang solo content ko. Bako na itong garo abot sa film. Aro kaya. Itong garo ma-acting kang solo. May green screen ka. Bako nang aro kaya. Sabi ko ginigibo na yan. Tapos same old same. Habo ko kaya ang aro kaya na itong garo same flavor na. Gusto ko maiba. Gusto ko maiba ako na itong pag sinabing short film, kay Jude. Pag pelikula, kay Jude yan, namara para. Pag sinabi, saro pa sa gusto kong logo nining mga motivational na tara mo, pang-motivate mo. Pang-inspire. Pero kaya magayunong ka isang, sa panahon ngunyan, dakulo na kayang, sabi ng toxic na content. Bantayon tag, puwantang i-balance yan. May mga content creator na may matao sa imo ning adal, ning quality na ma-inspire sa imo. Yan. Yan ang mga solo ko man na content. So, yun ang mga future projects na balak mong gibuhon. Yan. Saro yan sa mga future projects ko. So, aside from that, ano pa mga future projects ni Jude? Yan. Balik kay ngunyan, may saro kaming company na binubuo. Inaapod na Gibo. Sarong siya, production. Dakulao na production, actually company siya. Ini ang Gibo. Ma-launch kami very soon. Ang Gibo ang pangarang company, Gibo. Geebu. Ginibo siya para sa mga videographer, para sa mga photographer, sa mga sound tech, sa mga service provider. Especially sa mga artist. Sarong company siya. May website siya na kung saan, pa nag-subscribe ang maski isay na artist dyan, dahi ka nang po problemahon, magigda ka na lang kami na mahanap trabaho para sa imo. Natatrabahon para sa imong service, para makapag-provide kang service. Kunyari saro ka ng photographer. O di mo na kaipuan mag-subscribe ka lang sa Muya,
Tapos dyan, may mga tao man dyan na ma-visit sa tuyang website. Hilingon, pag nangaipon sindang photographer, ay duman ka sa gibo.com. Yaon duman ng yaon duman ng mga artist, banda, yaon duman. Ginibo talaga siya para sa mga artist talaga. And garo siya social media kang artist. Okay. Kung mag-aaral ka yan somehow, and yung siya, bintahan locally ng for service. for Bicolanos or for para sa gabos? National ni Gigibonda. Yan. Oh. Pero pinag-iisipan mi pa kung saan kami ma-launch. Kung hindi ba talaga kami sa Bicol or sa Manila natulos kami. Oh. So day pa pagmimitingan pa kang grupo. Bali ini yung Namara para production magiging under siya ni Gibo. Company na siya. Company ang Gibo, i-under niya ang Namara para production para at least ma-support financially si Namara para. And may mga artist na kami na pwedeng i-hire na itong kaya may magiging sustainable na si pagiging artista ka mga nagkasali sa Muya Argayan. Wow, that's good. Ayun. That's a promising, very harayo pa pero harayo na. May na kami na-develop na si website. Kung sa mga nagdadanong sa tuya, kung buoting na. Garo siya Fiverr ang dating, pero lang for artists. Di ba? Yes, for artists talaga siya. And service providers. Kung nagpapa-arkila kaning sound and lights, kung organizer, kung ikaning MC, yaon dumang gabo. Yaon ka duman. Tattoo artist ka ba? Yaon ka duman. Oh, wow. Gabo sa service provider. Inda kung syempre dahil naman part itong carpentry, iba naman yan. Kumbaga si mga durukot lang duman. Kunyari sa sarong event. Ano ang yaon sa sarong event na sarong kasal kunyari? 'Di ba yaon diyan ang organizer, yaon diyan ang banda, yaon diyan ang sounds. O yan, yaraon yan duman. So most likely mga entertainment production or mga entertainment artist or services. Mga aro yan, mga samaw aro yan. Ang pagtatato, di ko man masabi kung entertainment. Pero saro siya sa mga yaon siya duman. Okay. Mga painters, basta artist talaga. Oh, wow. Kaya magayon ni very inang tinututukan mi ngon yan na kung taano nabibisi ako. And saro sa mga project band ko na kinakaputan is ining Idol Pitch. Yan. Sa mga nagdadangog po, follow nindo ang Idol Pitch. Igo kami sa Spotify, igo kami sa YouTube, igo kami sa Facebook, TikTok. Yan. Try nindo bisitaon ng Idol Pitch. Maugma ka mo, may mga playlist kami and may mga original composition magagayon nasa Spotify. How do you balance work life? Mga work-life balance. Yan, magayon na hapot yan kasi sa previous company ko, naghali ako. NGO. Oo. Naghali ako dahil di ko na mabalance ang buhay ko. Mapo nga ako na, mauli ako maturog na lang, tapos mamata ako, matrabaho. Tapos hanggang weekend, dala ko pa basta magabat. Ngunyan, balance ko siyang, balance. Nakakasuya kay may brace kaya ko. Siguro magayon ka siya dahil siya masyadong ngayon nakakasakalan sa kong trabaho dahil ginugusto ko siya and siya garo si ginigibo mong normal iyon yung yan kaya ang balancing ko magayon noon kunyari may scheduling kami kunyari Friday or weekend may shoot dyan ng Idol may raw pitch session kami na ina-upload itong inuman session, raw pitch session. Mga araw kayan, duman ang shoot me. After kayan, the whole week, editing na ako kayan. The whole week, ma-edit na ako itong mga videos, mga photos, tapos ma-post. Ma-spend ka siguro sarong aldaw ng 5 oras. Iyon ang sabi ko sa diri ko. Sabi ko, garo, saro yan sa doon ko ngunyan, hali sa previous company ko na sa experience, base sa experience na kay Puan magka-balance ako niyan. Ngunyan, sa sarong aldaw, tinataong ko ang sadiri ko na mahampang ka lang sa computer, 5 hours, ma-edit ka, ma-photos, mapa-videos pa yan. After dyan, pahingalo ka. Minsan sa pagpapahingalo mo, may maarabo dyan na idea.
idea. Dalan ka, mga banda, dalan kang iba, itong similar katong ginigibo mo. Yun na yan. Pero, at the same time, nagpapahingalo ko yung banda, tapos nag-iirin mo. Pero feeling ko, arugman ako kayo mag-balance. Tapos may time ka sa family mo. Number 1, di mo halion magayon pag may time ka sa family. Nasimbag ko ba siya po? Ay, actually. So, yeah. Arkan, halimbawa, minsan sa 5 hours mo ning pag-edit ng video, for sure, nakaka-burnout din minsan eh. Kasi ang pag-edit ng video, paulit-ulit eh. Di ba? Lalo na kung halimbawa, minsan nauuyam ka na, nasusuya ka na. Tapos kung ang target mo 5 hours, syempre mabuburnout ka. Anong ginigibo mo? Para maging maging inline ka pa rin duman sa pag-ibo mo ning or halimbawa maging productive ka giraray pa rin giraray. Okay. So ang ginigibo ko diyan, kunyari nakatutok ako ngunyan. Pag iyan sa 5 oras na iyan na garo day mo makuha ang idea, di mo aram kung paano mo i-edit. Magali ka diyan. Dili mo kay po magtambay diyan kasi daw magstay ka diyan ning tapos mo 5 hours, may kang production may kang product na may output diyan. Magali ka. Ang ginigibo ko yan, madalan ako ning pelikula or mas na ma-relax ko lang sa diri ko. Minsan maluwas ako, mabike, mamotor. Minsan mabakal ako ning kakano na daw, day man ako gusto ko magluto, maluto ako, bibidyon ko pa. Tanganing mag giraray. Aram mo tong panagkakalayo ka kaya. Yes, panagkakalayo ka kaya. Pag pagkapalsok na yan, kaipuan mo garo siya energy drink mo. Dagdagan ng sungo. Yung sungan mo. Sabi ko, mari pa magbal mo ng kanon sa kanto. Ano kung mabukal ako sa kanto, i-video ko, tapos i-vlog ko. So, hype na naman ako kaya. Tapos babalik ako, shit, para ma-edit ko ining bago kong gigibuhon. Tapos yung kumo na niyo. Ining ginigibo ko niyan. Since na, garo nag-sugar rush ka, garo argan term, garo kung nag-sugar rush ka na, matatapos mo na itong ginigibo mo, itong garo kepong ko ng tapuson kasi may isusunod ako mas exciting na araw ka ng gigibuhon ko. Kasi kung paulit-ulit ka sa ginigibo mo, itong editing mo, kunyari itong edit sa banda, paulit-ulit, siyempre mauumay kita. Kepong mo ibang flavor. Kaya unyan, para matapos mo to, may nakaabang ng saro, ikaw mamomotivate na sige tapos ang taniyo. Kaysa magpatong-patong. Yan. Saka nag-iba na si idea mo kasi naghali ka na sa tukawan mo, garo na refresh ka na diyan. Maralaog na diyan sa ibang Garo kaya once na sarong click lang yan eh. Once na nag-snap yan na idea sa imo, si creativity mo, naglaog. Dagos-dagos yan ka. Sige lang. Pero pa nagturog yan, magturog ka na, mayo talaga yan. Ara kaya nang ginigibo ko. Ano ang magiging advice mo duman sa mga future content creators or aspiring content creators na maruluwas pa lang? Pumurundo na kamo. Pumurundo na kamo kung dahil nindo kayang tapuson yan. Ang ibig ko lang sabihin, pumurundo na kamo kung ang iluluwas nindong content is dahil siya matauning dahil siya matauning kaugmahan talaga, kung kakasuyaan ka lang, pumundo ko na. Pero ipadagos mo yan kung may plano ka na paugmaw ng tao, magirumduman ka kan tao, makatao ka ng adal sa tao, maka-inspire ka ng tao. Para sa ko sabihin ko kaya sa indo kunta gusto ko ng advice para sa mga aspiring content creator. Kasi pag naging influencer ka or saro kang content creator, may mga gusto kong ma-achieve. Maliban baga bro sa mga like and sa views, syempre may mga gusto kong ma-achieve as a content creator. Ako gusto ko lang i-share kung anong gusto kong ma-achieve para at least somehow, di ko alam kung ma-inspire ka mo day. Pero para sa ko araw ka gusto ko kayo makataon ng impact sa mga tao na bago man sinda magkataon ng bagong pananaw sa buhay ninda. Ito bagang dahil sa content na naitao ko, nadudugtungan itong buhay ninda. Ay ibig ko sabihin na itong may reason para mag-strive, magpursige sinda sa buhay. Na masasabi ninda sa diri ninda na kinaya nga kani ngayon ni Jude daw ang ay paloko-loko. Kakayanan ko man ini. Pero kumbaga dapat kung gusto mo maging content creator, i-goal mo man na dapat magkaigwa ka, ma-achieve mo dapat na magkaigwa ka ng positive impact sa tao na mabago sa inda.
nadadala ninda sa buhay ninda, hindi papasa ninda sa mga nasa baba ninda. Aro kaya sa next generation, pasa-pasa yan. Yan lang gustong advice ninda. At gusto ko lang magtao ka mong impact, positive impact sa tao. Kumbaga, purpose, yung purpose mo sa buhay. Oy, salamat pa rin, Jude, sa sarong pagpapaonra diyan sa sarong interview. Lugod ang satuyang mga ang mga insights makatabang naman sa mga future content creators. As in, sana mampadagos ta ang satuyang adhikain, ang obheto na makataonin maray na content para sa mga Bicolano. Ini po si Bon. Ini man po si Jude. And kamo nagdadangog sa podcast na ginibo para sa mga Bicolano. Inian, taga Bicol to the world. Alright. Salamat. Thank you. Uy, baka may gusto kang i-promote, baka kita sige. Siyempre, bago tatapusin siguro, gusto ko mag-promote yan. Abanganin doon niya na month of August and sa mga masunod pa, mabalik ang Namara para Productions sa mga pag-ibuning short film. And dire-diretsyon taniyo. Dahil na kita matatapos, dahil tanan na ipupundoon. And magkakaigwa kita ng another content sa Reels. Abangan na lang nindo. Yeah. Follow sa DYUD. Subscribe sa Namara para sa YouTube. And abangan nindo. Dahil sa na-inspire ako kay Bon, baka mag-podcast man kita. Yeah. Pag-uurlayan tayo ng mga issues sa Naga. Especially sa mga content creators. Sort of. Salamat po. Salamat.